Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Daulaila Spian Channel dimanapun Anda berada. Dan selamat pagi menjelang siang ya teman-teman. Ini ada sebuah knalpot ranking yang kiriman dari Tembilahan yang nantinya kita akan bobok garing ngorok ya suaranya. Dan untuk sementara jangan lupa subscribe ya teman-teman Daulaila Spian Channel, tekan tombol loncengnya ya. Subscribe. Yang sudah subscribe mudah-mudahan masuk surga, yang belum subscribe mudah-mudahan masuk angin. Jangan tonton saja ya teman-teman, usahakan subscribe. Kita buka dulu ya.
Oke teman-teman, ini sudah selesai pemulesannya knalpot R-Ranking suara garing ngorok, bobokan knalpot ala medannya teman-teman. Ini sudah selesai ya. Nah di sini kita packing, langsung kita buat tembilahannya teman-teman. Salam pelat PM, dan jangan lupa subscribe Daulailah Sufian channel di bawah ini ya. Yang sudah subscribe mudah-mudahan masuk surga, yang belum subscribe mudah-mudahan masuk aminnya teman-teman. Ini sudah selesai ya, sudah bagus sekali ya. Lapisan dalamnya sudah kita hilangkan ya, sudah habis semua. Ini tinggal kita tes dulu ya sebelum kita packing dan kita kirim ya. Sampai di sini semoga bermanfaat buat kita semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.